Ҫу кунӗ хӗле тӑрантарать тесе ахальтен каламан. Хӗвеллӗ кунсенче ял хуҫалӑхӗнче темӗн те туса ӗлкӗрмелле. Паян пур районта та курӑк ҫинче тимлеҫҫӗ. Нумай ҫул ӳсекенне пӗрремӗш хут 80 пин гектар ҫинче ҫулнӑ. Пӗлтӗрхи ҫак вӑхӑтринчен 7 пин гектар ытларах. Нумай ҫул ӳсекен курӑка палӑртнинчен 83 процент ҫулнӑ. Ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, Ҫӗмӗрле, Канаш, Патӑрьел районӗсенче текех ку ыйтупа пуҫ ватмаҫҫӗ. Ҫӗрпӳсем кайра пыраҫҫӗ, кирлин ҫурри ытларахӑшне ҫеҫ ҫулнӑ. Пӗр ҫул ӳсекен курӑк уйӗнче те машин-трактор сасси илтӗнме пуҫларӗ. Хальлӗхе ултӑ районта 2000 ытларах гектар ҫулнӑ. Пысӑк тӳпе Елчӗксене лекет, ӗҫе кӗртнин ҫурри вӗсен пайӗ. Кӗрхисене акасси пирки паянах шухӑшламалла. Халӗ хуҫалӑхсенче ӑна валли ҫӗр хатӗрлеҫҫӗ. 22 000 ытла гектар. Ку та пӗлтӗрхинчен маларах пулса пырать. Ҫӗрулми вӑй илет. Йӑран хушшине кӑпкалатмалли вӑхӑт. Ку ӗҫ пӗлтӗрхинчен 1000 гектар кая юлса пырать. Хальлӗхе иккӗмӗш ҫӑкӑра кӑпкалатма 12 районта пуҫӑннӑ. Куславккасемпе Патӑрьелсем 600 ытла гектар ҫӗрулми йӑран хушшине ҫырнӑ.